ngana sibizele lo sho. Ngidinwe ba udini ubona nje. Hey bafo. Bese thina imbabhalaza noba nebhabhalaza. Kudala sihlele apha 30 minutes yonke seyigqibile. Uphuma ngakho. Athi mazo komnolwazo benje. Hayi wethu, hayi khawume anti. Masimlinde nafike. Mangabikho kwamuntu owenza move apha simlinde ade afike. And ke ukulethe ukuba akazanga nandaba zimbi. Uselabo. Ngivile ethe egroupini yefamily. Ngibhale ba. Ngibhale ngathi ungqamele somewhere. Into ebaleke yakwathu. Sofa ngaye basefike. Imbebi. Ngathi andisibizele ukufa. Hayi manithani, into engxaki yakho? Hayibo bengibuza. Akho nto yokufa apha. Buza ntoni? Buza ntoni ngomntana? Thula man, nto ngokwaso sikhwe sosikisi. Cha, amdolete. Anohamba mna apha. Nisikene into xa ifika umkakho ngoba ziyabila kulanda ndivela kuyo. Ekuhlala kancane kulini. Hayi. Akho mntu uhambayo apha. Sizamlindani afike. Sawuhamba sonke. Sizawuhamba sonke apha. Hayi, niyivale la phandle. Ya noba imoto yakho ngonafika. Uyafika kodwa. Angikhiye bokungaka. Sensual ecifana yonke into esiyibhalile. Andicela uxolo ngomntana. Songomfana. So ucela uxolo. Loo nto yenze ukuba ucinge uba sikuxolele. Mamela apha ke sisi. Ukucela kwakho uxolo kuthetha into kubana sikuxolele. Yabona ufuna ukwenza umzekelo ngawo nefamily yakho naphakathi. Ifamily yami. Sensual ifamily ngena kuke yonke. Family yakhe ngena. Ndifuna wena uve oba buhlungu obuvisa uvuvu. Yonke la pain wayeyiva udliwe kwenu. Kwaye ke ngizoqinisekisa ngempela uyazi. Couch. Njengoba uzoqinisekisa ukuthi sure. Wena ke uzobenefita. Angikaqaba tu. Kanqale la nto besitha ngayo efonini yenzeni? Bakhona? Khani njani. That's good. Yes. Imamela ke. Nantsele ufuna nantsele wena ke. Are you sure? Bang, nyani. Like the literature nyani. Nothing but the truth. Inyani, ndithetha inyani, asoze ndiqhathe. Enye into lo mntana wayehlala nomakhulu wam. So nje wayehlala nomakhulu wam ngokudala egxothwa phaa kudala nathi simgxothe kuthiwa akafuneki phayana makhulu makamgxothe. Qha makhulu ebengade amgxothile. So side sisajongela abaphithiphithi kwathiwa makhulu uswelekile. Avele wasweleka ke ngoku. And then ke kusweleka kwakhe i-autopsy zibuya zisithi aziboni into babulewe yintoni. Ngathi ngumntu lo vele walala kavuka okanye wafeyinta wasweleka. Akakrwitshwanga, akafakwanga poison uvele wasweleka nje just like that. So that's the same thing yenzeke khona. Okay, so what did you do after that? Kaloku waye wahamba laa mntana so usayiyeka ke ngokanjalo because savuyela nje ubemkile ithini. The same thing yenzeka ku yile yenzeka kwabantwana benzama banceda. But somehow I believe ba la mntana innocent. Akakho innocent laa mntana. Akakho innocent. Ungacingi noyicinga loo nto akakho innocent laa mntana. But if i-autopsy report ibuya isithi akubonakali into sizothini? Like sizothini xa sizithethelela? Baza? Yeah, baza kuthi. I thought sizodibana sobabini apha. And then the public meeting there, yeah, no. No man, I just thought man ndingavele ndinibize nonke like sidibane endaweni eyi-1. Yabo.
So, sisi, bathi ngubani kanani wena? Ngumfundi. Okay, sisi Nomfundo. Bengicela torho like uthethe yonke laa nto ubuyithethe police station. How to behave if ungayithetha in front of aba bantu so that bazakuva nawe isitori sakho. Into iye yenzeka. Ndithe ndilele. Ndaphupha umntu endibhekunyayo. Uthi mandenze into. If andiyenzi, le ndathi mandiyenze, uzofisa izinto endake ndazenza ezingekho rayithi. Ndiye ndothuka kwelo phupha. Emva koko umntana uye watshayiswa imoto. Owesibini umntana uvele wanyamalala. Ngoku ndiyoyika. Yabona, ngumama ka-A wonke kwelo uNomba. Bayamblackmaila ngoku. Yazi ngandizayo apha. Ayisense i-bad spirit elandela mina. Yabona umama lo mntana lo. She wants to help you because I feel like wena zangu baxolo. No, sengamqonda. Yayibona ke le nto ndiyithethayo. So tell me, what do you want me to do? Fine, so afika. Oh, okay. Lapha kuwesifana wami engimthandayo. Engimthanda kakhulu. Kosadibana impilo yethu. Zange saxabana, siphethene kahle, sisosivana. Hey man, ntoni ngoku? Kuthi unganishabelela nje sibara? Akho ndingakho sifana. Nje kukubulela nje. Umuntu unguye nje ongasenzisiwe. Ndize kuwe mntana wami Sindi. Umntana onembeko. Othandekayo. Like ihlobo enza ngalo akho nditsho uba andingumamakho. Uthobekile. Ceza uhlawule ihlobo lelo ungatshintshi. Ndize kwi-princess yami, kudala kamamakhe. Uzosoloko uphuma enhliziyweni yami. Mama ekuthanda, ekusapota kuyo yonke into ofuna uyenza emhlabeni. Ne? Dadewethu. Mntakamama. Usoloko usecangweni kwami, ndifuna ukukhala, ndifuna ukonwaba, ndifuna uhleba, usoloko undisapota, awuzange wandijaja nje ebomini. Usoloko undixhasa amaxesha onke, usoloko ukhona endawudini. Ndiyakuthanda. Okay, guys. Ufikile. Usibizele ntoni apha? Phola sibala. Phola. Makuhlapha phansi. Okay guys, nansi into. Ne? Ukhona imini bendisemsebenzini. Ndisiya emeetingini. So ndaleqeya khona ke ndaqoma ke mangingene nje apha coffee shop kuba nekhaya ndiphunge iyo ngithi yami like la mini nje tani busy. So ngexesha yonke ndiphuma e-coffee shop ndiyakhona ke ngoku ngisale ku-Golden Drive. Ndabe ndileqa apha ndilate then ke ngoku ndasichithela. Ndabe ndisula loo nto leyo so ngokundisulayo ke ngoku ndatshayisa umntana. Oh, so chasing kumntana ke ngoku then ke ngoku ilungisa yonke lo case then ke bathanda bakhona baphinde bandifumana then ke ngoku banditreatment. So ila case danyobe khona detective. Yeah. Oh, usathetha kanje ngicela ke sithethe. Apa mama notete na chef? Mntana ayondithini le nto nje
Okay guys, nesasho kanjalo. So ke lo muntu enyusho wabo abantu abaya la family inesilwane. So ke esi silwane sabo ke ngoku sifuna igazi. Ngenke ngoku sifuna kwalapha kuthi. Hayi ucinga hayi awunojinci. Habo gqwika masobu. Hayibo mna ndife andizokwazi ukufa mna andizokwazi ngiyacela cela nikhuphe mna Claude andizokwazi ukufa mna shem aya soze ngikwazi mna Ibethunana into ezawuthwani ke ngokule hayibo hayi mntaka mama sewangcola kanje ngo Sensho guys ne ngehlubo lenza ngalo umuntu esithi alisoze ntontontontonto alizuzikhethela like alizuzikhethela nina lilo esasilwane lizosikhetha apha kuthi and lifuna abantu bayi4 cela nikhuphe torho mna Claude yima mntaka mama esi silwane sesigabani sesalo muntu uncedisa umntana lo ifamily yomntana lo wamchayisayo okanye sesomama lo umntana wamchayisayo sesomntu lo wancedisayo ke ngoku ifamily ngenaphi singenaphi thina So warangisibani. Lento ayikho mayelana nawe qha. Ibandakanye wonke umuntu lapha efamily. And ke ngoku isasuba kubenzekele nje because into yasasiyenzayo icase ya before le into yayenzeke before. That's why your sponsor yohlobo sponsor ngalo. Because ihlobo luba ngasiphume ke ngisi. Ngakho nje isidingo sanaba ke. Hayibo. Yo. So icacile yonke lento. Icace gca. Uba wena usetaphiwe. So ikhona into abazafuna uyenze ngobona. Ngoba kuthini? Lanto bafuna uyenza. Bafuna uyenza ngoba bafuna unceda. Nceda mna ngoba because bebezamela unceda ba ndifumane lo muntu owabulala umntanam. Ndathetha naye kwaye ndamxolela. So what now? Yabona sisi. Ngamaqalela lapha. Usekuda phokiwa khona. Le into ininzi into sizakuthi. Yo, I am over this like diniwe lento mna ngoku. Fufu. Ethandise wena lento. Wena kuyanyanzeleka uyenzele lento ifuna ngomntana. Enye into ufuna kuyazi. Akulingi ngiphathe into engaphaka amandla. Andifuni into ezondenza ndiphulukane nomoya wami. Okay man, ndicinga ukho into bekumele bandixelela yona. Kukuya wayesahlala phaa ekhaya moslamntana. Wayinonodoli wayethanda umphatha wayesoloko kuye yonke into yenzayo uyenza nalo nodoli. Wayengasoloko ayahlukana nalo nodoli. So ngenye imini ke ngoku ndaye ndathi kabantwana bapha endlini bawuthathe lo nodoli bayawulahle phandle. So nyhani ke bawuthathe ke lo nodoli bawulahle phandle. But ngaloo mini zange silale endlini. Oko abantwana bebekhala bengathi bayaphambana bebona into esingaziboniyo besiva izinto ezingekhoyo. Sabiza abathandazeli sibiza amagqirha sizama unceda yonke lento but zange bancedakala bahlulakala bonke abantu esasibabizile bazosinceda. Yaendapha iziphelela ke izixesha lihamba yonke lento yanyamalala yaphela. Bathi mna ndanilumkisa unobungozi laa mntana udangerous laa mntana nam ndiyamoyika. Andifuni kwa udlalele ecala kwakhe andifuni kwa nephi ndidibanise naye. Ndiyamoyika udangerous laa mntana. Yimani nithetha ngantoni? Niyandoyikisa xa nindicacisele. Bantwana nithetha ngayo. Ke ngoku mna ndingenaphi kuyo yonke le nto lokutheni kuzakwenzeka izinto ziphinde zibuyele kwalapha kum ndenzeni mna? No, awenzanga. Awenzanga kwanto. Xa aba bantu they use anyone abafuna umsebenzi ukuze bafumane lento bayifunayo. And unyanzelekile uyenzile uba usafuna uphila. Hey ma. Lo mama lona kusekwathini? Wayengekho nje manje ngowayisaphila. Kujikephi? Isaphila? Sisi. Izinto ezenzeka kwamoya asoze uzazi. Sibari, abona nje usiza zange saxabana, banamhlanje sokuxabana. Enza mhlawumbe xa lento ongazange wafana kumnyeni wakho, uyaphambana. Angizofa mina. Kanti sibizele lento ayirhaka manje ihambe. Uyapi?
because awuyazi manje nceda wena apha awuyazi nasisilwane sokutya okanye sizukutya okanye sakubulala sisibulala uyaphi Hey man, siswane saphi sifuna ndomkum. Sifuna ndomkuthi. yabona sisilwane esi libhere elibhere elizokhutshwa lena likhutshwa kuwe liziswa apha kuthi asiyazi wena udepend into ozofika yenzile apha emntwini emnyulweyo apha izinto ongena kuwe ifike lihlale ngawe the only thing enidekayo emntwini ligazi nje qha Hey balumntu usifuna igazi nje qha. Thina ngathi into elula. Yo, hayi mntakamama, uyongixolela sana. Mna andingeni le, andikho. anikwazi ke nithule ndasa nje nithule nimamele anikwazi uthula nje nimamele mna so ndinale into le ndiyiphetheyo so ndicela wena uze apha uzoma apha nonke nime apha thandi uzoma apha phakam nonke nime apha nonke ndinikwe le into so njengoba ndinikwe le nto ndibuze uba naye nawo sisito omdala so uthi naye ndimbalile apha asisodwanga naye ukhona apha so ndicela umntu ngamnye avuthele kathathu ne Masiyenzeli guys, just kayi-1 iphele le nto ngoku. Ke ngoku phambana wena. Ayinoba uziva. Sithini? Ke ngoku xa sivuthele le nto mama kokwenzeka ntoni? Khawuthule nawe mani, vala umlomo wakho. Hayi ke nalo ndawubona ibhera nalisiza kum sigqibeleke apha intoni esifunayo masambini. Ntoni yakho? Ntoni yakho? Hayi bo Andile. Alo xesha le jokes ngoku. Andijoki mna ndi-serious. Funa uhamba mna. Khake nithule nimamele. Ntoni ngakeni? Hana futhi sensana nami. Yemntazi. Le nto yakho izasithatha emini okanye because andi-understand. Suwara ndasi. Yonke le nto izoyenza ngehlule right. Suwara ngobumini ngobunjanja ndiyazi into endenzayo. Ne? Ntoni ngoku? Ngathi ngentloko. Okay, ne? Bekuthiwe kakade xa umuntu ezoqala ubadisi kulapho iqala qala khona ngokusebenza yonke le into yonke ikhona isebenza yonke ngokomthetho. So ke ngoku sokuqala. Sesizolena. Yebo. Hayi! Yebo. Kwenza ntoni ngokapha? Okay, ne? After yonke, yebo. Ngabantu akhethwe yonke apha. So imbi ngabantu akhethwe kuze kube khona into efuse manje ayenza. Ne? Bazicende ngayo. Ika le into siphele apha. Ngabe khona umuntu oyikhupha ngaphandle. Hayi into nje. Wena bafu. Yakwazi yathanda ukhabisa. Kakuginyele nto. Ngicela. Ngicela isifubeni. So before ndenze yonke le nto le nto ndiyenza ngicela ukuthi sibathathise umuntu ophe front. So like yonke le guys don't cipha manje ayithanda aniyithandi angiye-enjoy futhi singaphezulu because apha khona umntana wami khona usister wami khona omnye futhi umntana wami apha ayinhlanga le nto aninandanga so ngicela sincedisaneni njengoba nani like ingakho right. Ncedisa nawe. Awupanya.